Helo a chroeso i sianel YouTube Tabernacl Llwynhendy ar ddechrau 2021 ac i'n gwasanaeth Cymraeg heddiw. Mae'n galwad i addoli'n dod o Salm 113. Molwch yr arglwydd, molwch chwi weision yr arglwydd, molwch enw'r arglwydd. Bendigedig fyddo enw'r arglwydd o hyn allan a hyd beth. O godiad hael hyd ei fachlyd, bydded enw'r arglwydd yn foliannus. Uchel yw'r arglwydd gorywch yr holl genhedloedd, a'i ogoniant gorywch y nefoedd. Ein hemyn cyntaf ni yw cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen. Fe ddaw ein darlleniad ni o Efengyl Luc, pennod 2, adnodau 22 i 38. Pan ddaeth amser ei puredigaeth yn ôl cyfraith Moses, cymerodd ei rieni ef i fyny Jerusalem i'w gyflwyno i'r arglwydd, yn unol ar hyn sydd wedi ei ysgrifennu yng nghyfraith yr arglwydd. Pob gwryw cyntaf anedig fe'i gelwir yn sanctaidd i'r arglwydd, ac i roi offrwm yn unol ar hyn sydd wedi ei ddweud yng nghyfraith yr arglwydd. Par o dirtirod neu ddaig yw colomen. Yn awr yr oedd dyn yn Jerusalem o'r enw Simeon, dyn cyfiawn a diwiol oedd hwn, yn disgwyl am ddiddannwch Israel, ac yr oedd yr ysbryd glân arno. Yr oedd wedi cael datguddiad gan yr ysbryd glân na welai farwolaeth cyn gweld Mesaia'r arglwydd. Daeth i'r deml dan arweiniad yr ysbryd, a phan ddaeth yr rhieni a'r plentyn Iesu i mewn i wneud ynglŷn ag ef yn unol ag arfer y gyfraith, cymerodd Simeon ef i'w freichiau a bendithiodd Dduw, gan ddweud, yn awr
yr wyt yn gollwng dy was yn rhydd o arglwydd mewn tangnefedd, yn unol a thair, oherwydd y mae fy llygaid wedi gweld dy iachawdwriaeth, a ddarperais dy ngwydd yr holl bobloedd, goleuni i fod yn ddatguddiad i'r cenhedloedd ac yn ogoniant i'th bobl Israel. Yr oedd ei dad a'i fam yn rhyfeddu at y pethau oedd yn cael ei dweud amdano. Yna bendithiodd Simeon hwy a dywedodd wrth fair i fam, wele, gosodwyd hwn cwymp a chyfodiad llawer yn Israel, ac i fod yn arwydd a wrthwynebyr, a thithau trywenir dy enau di gan gleddyf. Felly y datguddir meddyliau calonau lawer. Yr oedd proffwydes hefyd, Anna, merch Phanuel o lwyth Aser. Yr oedd hon yn oedrannus iawn, wedi byw 7 mlynedd gyda'i gŵr ar ôl priodi. Ac wedi parhau'n weddw nes ei bod yn awr yn 24 oed. Ni byddai byth yn ymadel ar deml, ond yn addoli gan ymprydio a gweddio ddydd a nos. Ar awr honno safodd hi gerllaw a moli Duw, a llefaru am y plentyn wrth bawb oedd yn disgwyl ryddhad Jerusalem. Gyn ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Gawn ni droi ato fe nawr mewn gweddi gyda'n gilydd, gawn ni gyd weddio. Diolch i ti o arglwydd am gael dod gyda unwaith eto yn enw gynheiddiant ac yn cyfiawnder Iesu Grist. I ni dod eto i addoli di arglwydd a throi ein meddwl ata ti a chodi'n golwg ata ti, y gwir a'r bywiol Dduw, y Jehofa mawr. Duw y cread, Duw y creawdwr, Duw y cynhaliwr, Duw ein gwaredwr ni, trwy efengyl Iesu Grist. Ac o arglwydd i ni'n diolch am gael dod i blygu Gerdyfron o arglwydd, i ni'n gwbl ddibynnol arna ti am ein bywyd, am ein bodolaeth, am ein cynhaliaeth o ddydd i ddydd, ac yn wir wyt ti mor ffyddlon a thrigarog, ac i ni'n diolch eto am dy holl drigareddau tuag ato ni. Ac o arglwydd i ni'n gweddio i ti roi i ni ysbryd diolchgar a gostyngedig Gerdyfron di bob amser. Ac o arglwydd i ni'n diolch wrth i ni ddod i flwyddyn newydd, dyfo ti yr un o hyd. Dyfo ti yn Dduw di-gyfnewid, yn dy gymeriad, wyt ti dal yn sanctaidd, wyt ti dal yn ogoneddus, wyt ti dal yn nerthol, yn holl wybodol, ac yn dal yn drigarog, ac yn rasol, yn dal yn Dduw cariad. I ni'n diolch arglwydd, pan mae gymaint o bethau newid gyda ni o ddydd i ddydd. Yr amgylchiadau gyda y Covid, y problemau sy'n dod i'n cymdeithas ni. Dyn ni ddim yn gwybod ble i ni, ond wyt ti yn aros yr un. Diolch arglwydd. I ni'n diolch. I ni'n gyfnewidiol ein hunain. Mae pobl, mae dynion cyfnewidiol ydyw dynion, a siomedig yw cyfeillion. Hwn a beri byth yn ffyddlon, pwy fel e fe. Ac felly ni'n daddoli di arglwydd, a ti yn wir yw ein craig ni. Y graig yn addwyd ni ohoni, craig ein iachawdwriaeth ni. Ac o arglwydd i ni'n diolch am yr arglwydd Iesu. Diolch arglwydd bod ti wedi ein codi ni o bydew pechod. Y pydew lle oedden ni, bob un yn naturiol yn suddo mewn anobaith a thywyllwch, oherwydd bod ni wedi troi oddi wrtho ti, oherwydd bod ni'n anifydd i ti. Ond diolch trwy dy ras, ti di'n codi ni, a rhoi ein traed ar y graig, ac wyt ti wedi hwylio ein cerddediad ni, a rhoi can newydd ar ei gwefusau ni, can o fawl, ac o ddiolch i ti. Bendigedig fyddo ti o Dduw ein tad. Ac o arglwydd i ni'n diolch bod ni wedi bod yn dathlu dyfodiad yr arglwydd Iesu, dy fab i'n byd ni, i fod yn geidwad. I ni'n diolch arglwydd bod e wedi dod, diolch bod e wedi tyfu, bod e wedi marw ar y groes drosom ni, bod e wedi dangos bod teyrnas Dduw wedi dod. A mae fe yw drws y deyrnas, mae fe yw'r ffordd i deyrnas Dduw.
trwy ymddiried ynddo fe, yn ei aberth ar y groes, yn ei atgyfodiad buddigoliaethus, yn ei esgyniad i baratoi lle i ni. Mae popeth ynddo fe, yr un sy'n eiriol droson ni nawr, i wneud yn siŵr y cawn ni'n erth i ddal ati tan y diwedd, yr un sy'n mynd i ddod i'n casglu ni ato fe ei hunan cyn hir yn ei ail ddyfodiad. O, diolch! Ac o arglwydd, ni'n gofyn ar ddechrau blwyddyn newydd, blwyddyn lle ni'n dal yn ansefydlog, dal llawer yn gofidio ac yn petruso o cadw'n llyged ni ar Iesu Grist, awdur a pherffeithydd ein ffydd, y graig safadwy mewn tymhesloedd, craig a ddeil yng ngrym y llu, y graig sydd wedi cael ei hollti er ein mwyn ni, i ni gael dod i'r hollt yn y graig a gweld gogoniant Duw. O, arglwydd, diolch. Felly arwain ni nawr, i ni cofio am rhai sydd mewn gwendid a llesgedd, rhai sydd yn fregus i iechyd o arglwydd, rhai sydd yn gorfod ynysu hunain, y rhai sydd yn yr ysbytau o arglwydd, y rhai sy'n gweithio ac y cleifion. O, i ni'n gweddio dy fendith, ac yn dy ras ac yn dy drigaredd eto, i ni'n gweddio y daw diwedd ar y broblem coronavirus yn ystod y flwyddyn sydd i ddod. Ond i ni'n sylweddoli arglwydd, mae nid yna'n gelyn penna, ond Satan a phechod. A diolch bod buddigoliaeth ac achubiaeth rhag ein pechod a rhag yr un drwg yn barod i ni yn Iesu Grist. Cadw ni felly ynddo fe. Derbyn ein diolch ac arwain i'm hellach trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gawn ni droi nawr at ein hael emyn, welen sefyll rhwng y myrtwydd wrth i'ch teilwng o'm holl fryd. Wel, ni am droi ein sylw heddiw at y darlleniad a chan Simeon.
I ni wedi bod yn y tabernacl yn edrych ar y caneuon sydd ar ddechrau Efengil Luc, ac i ni wedi weld can Elizabeth, can Mair, can Zecharias, a nawr can Simeon. I ni'n darllen amdano fe bod e'n ddyn cyfiawn a diwiol neu defosiynol, bosib iawn bod e mewn dipyn o oedran, dwi'n yn dweud hynny chwaith, ac yn sicr yn llawn o'r ysbryd glân. Oedd e'n un o ffyddloniaid Israel oedd e'n disgwyl am y Meseia yn ôl yr Hen Testament. Cafodd e neges trwy'r ysbryd y bydde fe yn cael gweld y Meseia. A chafodd e fwy na hynny, cafodd ei ddal yn ei freichiau. Ac wrth iddo fe ei ddal, fe broffwydodd e yn yr ysbryd glân. Y broffwydoliaeth a'r gan yma, a'r geiriau sy'n dod ynglŷn â'r arglwydd Iesu Grist, y Meseia. Cyn ni'n mynd i ganolbwyntio nawr ar beth sy'n cael ei ddweud am yr arglwydd Iesu. Nid popeth yn y gan wrth gwrs, ond beth sy'n cael ei ddweud yn benodol amdano fe. Achos dyna y peth pwysica i ni bob amser yw cadw'n llyged arno fe ar ddechrau blwyddyn, ar ddiwedd blwyddyn, bob amser cadw'n llyged ar Iesu. Wel nawr te, beth sy'n cael ei ddweud yn gyntaf, mae fe yw diddanwch Israel. Oedd Simeon yn disgwyl am ddiddanwch Israel, ac oedd e'n mynd i ddod mewn person, wrth gwrs, yn y Meseia. Ac oedd Israel ar y pryd mewn tipyn o stad, adeg geni yr arglwydd Iesu. Oedd e'n gyfnod eitha tywyll. Oedd nhw wedi colli annibyniaeth gwleidyddol i'r Rhufeiniaid, wrth gwrs, oedd nhw dan lawr Rhufain. Oedd ei brenu nhw Herod yn hynod o hunanol a chreulon. Oedd crefydd wedi mynd i lawer yn allanol iawn, yn rhagrithiol iawn. Fel i ni'n gweld gyda'r Phariseaid, a'r ysgrifenyddion, yr arweinwyr crefyddol, oedd yn allanol, oedd yn fater o gadw rheolau, edrych yn dda, argraff allanol yn hytrach na rhywbeth oedd yn y galon gerbron Duw. Oedd y Sadwceaid wedi ni yn fydol i bryd, pwyslais ar y byd hwn, ddim yn credu mewn atgyfodiad, wrth gwrs, o gwbl. A doedd dim gair proffwydol wedi bod nawr ers canrifoedd, cannoedd o flynyddoedd. Ond, wrth gwrs, mi oedd na ffyddloniaid, oedd na weddill ffyddlon. Mae'r caneuon hyn yn dangos hynny. Oedd na ddynion a menywod, Elizabeth, Mair, Zechariah, Simeon, offeiriaid fel Zechariah, a dyn cyffredin, dyn lleig, os gawn ni ddweud, fel Simeon. Ac rhai yn ifanc fel Mair, rhai yn hŷn wedyn ni, ac Anna wedyn yn niwedd y darlleniad oedd yn oedrannus iawn. Ond o'n nhw'n ffyddloniad. Byddai'r byd yn gyffredinol ddim yn gwybod dim amdanyn nhw, ond oedd yr arglwydd Dduw yn gwybod amdanyn nhw yn iawn. Ac o'n nhw'n disgwyl nawr te am ddiddanwch Israel. O'n nhw'n gwybod i Beibl, o'n nhw'n gwybod yr Hen Testament, ac o'n nhw'n disgwyl yn eiddgar i'r Meseia i ddod. Ac oedd hyn yn cael ei ddangos yn eu ffordd nhw o fyw, ac yn y ffordd o'n nhw'n gweddio. Eu ffordd o fyw a'i gweddiau nhw. Mi ddawn ni at hwnna mewn eiliad bach, ond un felly nawr te oedd Simeon. A chafodd e ddim ei siomi. Gafodd e brofi diddanwch mawr iawn wrth weld a chofleidio y Meseia, yr arglwydd Iesu. A mae yna neges bwysig iawn i ni fan hyn. Achos mae'n dyddiau ni yn ddigon anodd mewn sawl ffordd ond un nhw. Mae'r ansefydlogrwydd nawr oherwydd y coronavirus, oes, mae sôn am frechlyn, a mae ar y gweill nawr, ond dyn ni ddim allan o'r cod eto. Mae rhaid ni fod yn ofalus, ni'n dal mwy neu lai mewn lockdown. Wedyn mae Brexit, a mae popeth yn frau ac yn fregus ac yn ansefydlog, iechyd, bywyd, sefyllfa wleidyddol ac economaidd ein gwlad. Ac fel o'n i'n sôn gyda chrefydd yn Israel, beth am grefydd yn ein gwlad ni? Wel, mae'n isel iawn.
Mae canran y rai sy'n addoli o gwbl yn isel. A hyd yn oed wedi ni, mae'n gallu bod yn allanol ac yn arwynebol. I ni mewn cyfnod lle mae rhai yn gwadu hanfodion y ffydd. Tu mewn i Eglwys Iesu Grist. A mae'r byd tu allan wrth gwrs yn eitha cryf a hyderus mewn anniwioldeb yn gwadu bodolaeth Duw. Does dim angen Duw yn ei hanfyddiaeth. Ond, yng nghanol hyn, yn amser yr arglwydd Iesu nawr te, oedd na ffyddloniaid. Ac dyna ddylen ni fod. A mae e'n ddyn cyfiawn a diwiol. Yn ei ffordd o fyw, yn ei ddefosiwn, yn ei berthynas â Duw. Mae cyfiawn, y gair cyfiawn fan hyn, mwy na thebyg yn fynegiant o ei ffordd o ymwneud â phobl yn gyffredinol. I agwedd at ail ran y deg orchymyn, sy'n dweud wrthon ni na ladd. Hynny yw, dyn ni ddim i gasau pobl. Dyn ni ddim i gael y teimlad yma, mae rhaid fi symud pobl allan o'r ffordd. Na ladrata, i beidio â dwyn, i beidio â chymryd o hyd. Ond yn hytrach bod ni eisiau rhoi, bod ni eisiau bod yn fendith. Na odyneba, bod ni ddim eto yn defnyddio pobl eraill i gyflawni rhyw bleserau anifeilaidd sydd gyda ni, pleserau rhywiol, ond bod yn cael ei sianelu mewn priodas, gŵr a graig a moes. Na ddwg gam dystiolaeth bod ni'n anrhydeddu ein cymydog gyda'r gwir, ac na chwennych bod ni'n hapus i weld eraill yn gwneud yn dda ac yn llwyddo, bod na ddim cenfigen, bod ni ddim eto yn meddwl sut llai droi popeth i fi yn hunan. Bod ni'n ceisio caru ein cymydog mwyn plesio yr arglwydd. Yna i ni'n gweld yng nghyfiawnder, y gair yma cyfiawn am Simeon. Ac wedyn ni mae'n ddyn diwiol hefyd, neu ddefosiynol. Ac wrth gwrs mae hynny'n cyfeirio at rhan gyntaf y deg orchymyn. Bod Duw yn ganolog yn ei fywyd, does dim lle i ddiwiau eraill. Dyw e ddim eisiau delwau neu ei lunod i lenwi ei fryd a'i galon. Na, mae ganddo fe ddew. A mae eisiau i ddew fod yn y canol ac yn llenwi ac yn dod gyntaf yn ei fywyd. Fel mae'r arglwydd Iesu'n dweud, ceisiwch yn gyntaf deyrnas Dduw, neu yn gyntaf ceisiwch deyrnas Dduw, a'i gyfiawnder ef, beth sy'n iawn yn ei olwg ef. Ac wedyn ni, mi ddaw bendith, ddaw pethau eraill i'w lle. Bod enw Duw yn sanctaidd iddo fe, bod yn cymryd Duw o ddifri, wrth gwrs. Pan mae'n defnyddio enw Duw, pan mae'n addoli Duw, pan mae'n ymwneud â Duw. Ac bod dydd Duw yn bwysig, bod y saboth yn yw, y dydd dydd yr arglwydd yn bwysig, bod gyda fe amser i Dduw. Amser i ymhyfrydu, cael hyfrydwch yn yr arglwydd ar y dydd cyntaf o'r wythnos. Ac anrhydeddu rhieni sydd in loco parentis yn gofalu amdano ni ar ran Duw fel plant bach. Mae'n gyfrifoldeb mawr i rhieni, a maen nhw'n haeddu ein anrhydedd a'n parch ni. I ni'n gweld bod e'n ddyn cyfiawn a diwiol, a bod e'n dyheu, a bod ei weddiau fe yn dyheu am ddyfodiad y Meseia. Ac mae hwnna'n ein dysgu ni, does dim rhaid i ni gael ein cyflyru felly gan yr amgylchiadau o'n cwmpas ni. Gallwn ni hefyd fod yn llawn o'r ysbryd glân, yn llawn diddanwch a bodlonrwydd yn yr arglwydd Iesu Grist, ac yn disgwyl yn eiddgar am ddyfodiad ei deyrnas ac am ei ail ddyfodiad mewn gogoniant. A hynny'n cael ei adlewyrchu i gyd yn y ffordd i ni'n byw, ac yn ein gweddiau ni ac yn ein defosiwn. Wel, diddanwch Israel. Yn ail, iachawdwriaeth Duw. Iachawdwriaeth Duw. Yn gyntaf, i bwysleisio iachawdwriaeth Duw. Duw oedd wedi cynllunio i'r arglwydd Iesu i ddod.
Duw oedd wedi paratoi y cyfan, wedi ddarparu. Fe, i ni'n darllen llyfr Genesis, yw Jehovah Jireh, yr arglwydd sy'n gweld ymlaen ac yn paratoi'n darparu ar ein cyfer ni. Duw oedd wedi ei anfon i'r byd, nid dyn oedd wedi ei dynnu fe lawr, cynnig felly y carodd Duw y byd fel yr rhoddodd e fe, a unig anedig fab. Duw oedd wedi ei eneinio fe, wrth gwrs, a'r ysbryd glân, mwyn iddo fe fod yn Fesaia, yr eneiniog, mwyn cyflawni ei weinidogaeth. Fe yw Mesaia yr arglwydd, eneiniog yr arglwydd, i fod yn wariadwr bendigedig i bechaduriaid. Mae wedi dod i'n hachub ni ac i'n cadw ni rhag ein pechodau. Gelwir ef Iesu oherwydd i fe awared ei bobl, achub ei bobl, oddi wrth ei pechodau. Ac i ni'n darllen fel hyn bod wedi cael ei eneinio nawr te. Darllen hyn yn Efengyl Luc, pennod 4, 18-19, i bregethu newydd da i dlodion, ryddhad i'r carcharorion, adferiad golwg i'r deillion, i beru'r gorthrymedig gerdded yn rhydd, i gyhoeddi blwyddyn ffafr yr arglwydd. A hwnna'n ddyfyniad, wrth gwrs, o'r broffwydoliaeth Eseia 61. Mae wedi cael ei eneinio, mae wedi dod gan Dduw, mae wedi cael ei baratoi a'i anfon gan Dduw, yr arglwydd Iesu nawr te, i fod yn waredwr i ni. I ni mewn clodi oherwydd pechod, clodi ysbrydol, i ni'n gaeth, i ni'n garcharorion, i ni'n ddall, ac mae wedi dod i roi golwg i ni. I ni wedi cael ein gwasgu gan Satan, mae wedi dod i'n ryddhau ni, i roi maddeiant i ni o'n pechod a goruchafiaeth, nerth i sefyll yn erbyn ein pechodau a'n drygioni, ac i fod dan ffafr yr arglwydd, dan fendith Duw. Dyma fe ein gwaredwr ni, iachawdwriaeth Duw. Mae llawer ar ddechrau blwyddyn yn poeni am fod yn saff rhag Covid, naturiol, neu fod yn saff yn economaidd ac yn y blaen. A mae'r hyn i bethau dilys a phwysig, ond nid yna'n gelyn pennaf ni. Dath Iesu Grist i'n hachub ni oddi wrth ein pechodau, i gael bod yn iawn gyda Duw, i gael bod mewn perthynas gyda Duw. Wedi ni, mae'n henaid ni wir yn saff beth bynnag ddigwydd i ni. Cynllun Duw yw hyn, chi'n gweld yn yr Efengyl, i'n hachub a'n hadfer ni, iachub gwael golledig euog ddyn. A mae'n dal ar waith, wrth gwrs. Mae'r Efengyl yn dal ar waith, ac mae neges yr Efengyl yn dal i fynd allan. Mae'r arglwydd yn dal i chwilio am y colledig, i ddod â nhw i'w deyrnas ef. A mae'r iachawdwriaeth yma nawr te mewn person. Yr arglwydd Iesu Grist yn Dduw ac yn ddyn. Alle fe ddim methu yn ei waith, mae e'n Dduw, ac mae e'n ddyn i achub dynion. Mae'n un ohono ni yn ystyr lawnaf y gair, ond bod e heb bechod. A mae wedi dod i wneud popeth, i bontio rhyngtho ni a Duw. A'r iachawdwriaeth yw i adnabod ef, dod ato fe, ei dderbyn e, ei gofleidio fe. Mae Simeon yn ei gofleidio fe, ac i ni'n dod ato fe mewn ffydd ac yn ei gofleidio fe mewn ffydd. Derbyn fel ein gwaredwr ni. Dyna beth bendigedig yw gallu dweud, fy niw, fy nhad, fy Iesu, fy ngwaredwr. Mae'n hyfryd. A mae hyn yn wir nawr te, wrth i Simeon gweld Iesu Grist. Mae'n gweld yr arglwydd Iesu. Ac oherwydd hynny, mae popeth gyda fe. Mae'n barod i fynd, mae'n barod i farw, mae popeth gyda fe. Mae llyfr y Pregethwr yn dweud hyn, y mae pob peth mor flinderus fel na all neb ei fynegu. Ni ddigonir y llygad trwy edrych, na'r glist trwy glywed. Ta beth i ni'n gweld, i ni'n cael ein bodloni, nes gweld Iesu Grist. Fel ein gwaredwr, nes gweld fel bugail i fi, pechadur fel ydw i. Nes gweld ar y groes yn marw, drosto fi, hen bechadur fel fi. Nes gweld yn y nef nawr, yn paratoi lle i rywun fel fi. Fy gwaredwr. Os i ni'n gweld hynny trwy ffydd, wel, mae gyda ni'r bywyd tragweddol wedyn ni. Mae pobl yn edrych mlaen nawr
eleni wy'n siŵr at gael deithio nes ymlaen pan fydd pethau'n ryddhau. Falle ar hyd Prydain, falle Ewrop, falle ymhellach i weld rhai o ryfeddodau'r byd. Wel, mae pob gweld arall, dyw e ddim yn ein digoni ni, nes bod ni'n gweld Iesu Grist. Ac wedyn ni'n barod. Nawr, wy'n barod i gael ei ynghollwng yn rydd, meddes i mi. Wy'n barod i fynd o'r hen fyd yma. Wedi gweld iachawdwriaeth Duw, wedi gweld y gwaredwr a'i gofleidio fe. Pryd hynny, mae marw, chi'n gweld pan mae marwolaeth yn dod i ni, nid just gadawiad ydy e, ymadawiad o'r byd yma, ond mae'n fynediad i'r gogoniant, i gael bod gyda fe. Nid just exit yw e, ond entrance mewn i'r gogoniant i gael bod gyda'r arglwydd. Yn drydydd, mae e'n ogoniant Israel. Pwrpas Israel oedd cyflwyno y gwaredwr i'r byd. Gogoniant Israel yw bod y Meseia wedi dod o'i plith nhw. Ac oherwydd hynny, i ni yn ei dyled nhw, wrth gwrs, i ni mewn dyled fawr i Israel. Dyma pam dylen ni barchu, bendithio a gweddio dros y genedl, bob amser. Chi'n cofio addewid Duw i Abraham, yno ti y bendithu'r holl dylwythau'r ddeiar. Ac mae'n drist wrth gwrs ac yn dragedi bod llawer o'i bobl ei hunan wedi gwrthod y Meseia pan ddath e. Wedi gwrthod ei groesawu fe a'i gofleidio fe. Oherwydd, beth yw Israel heb Grist? Beth yw ei gobaith nhw? Beth yw ei gyrfa a'i pwrpas nhw? Beth yw pwrpas y genedl heb y Meseia? Ond mae'r un peth yn wir am yr eglwys. Eglwys Iesu Grist. Gogoniant yr eglwys yw pen yr eglwys. Sylfaen yr eglwys. Ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Wrth gwrs, allwn ni ddim perthyn i wir eglwys Dduw, heb berthyn yn bersonol i'r arglwydd Iesu. A beth yw yr eglwys heb bod e yn sylfaen ac yn ben? Heb i fod e yn y canol a'i air e fel y gair ola. Wedi'r cyfan, beth sydd gyda ni fel eglwys yw gynnig i'r byd yma mewn tywyllwch, byd sydd ar goll. Beth sydd gyda ni i gynnig? Os gyda ni ryw neges wleidyddol, ryw gymwynas gymdeithasol, ryw ddeddfe moesol sy'n amhosib i cadw, pa werth fydde hynny? Dyw hwnna ddim yn ddigon. Na, beth sydd gyda ni yw arglwydd a gwaredwr. Iachawdwriaeth Duw, bywyd tragwyddol, trwy adnabod yr arglwydd Iesu. Gobaith tragwyddol yn Iesu Grist. Dyma yw gogoniant yr eglwys. Mae rhaid ni gofio hynny bob amser. A mae rhaid i ni'n ein siŵr bod y ffocws, bod y spotlight o hyd arno fe. Ac wedyn ni, mae e'n oleuni i'r cenhedloedd. Oedd Simeon wedi gweld pwrpas y gwaredwr. Mae wedi bod yn darllen yn ofalus iawn ei Hen Testament, chi'n gweld? Nid dim ond i Israel oedd e'n oleuni, ond i'r holl fyd. Ac i raddau, oedd hyn yn ddirgelwch, oedd hyn yn guddiedig i raddau, bod na sawl cyfeiriad ato fe yn yr Hen Testament. Wedi dyfynnu'n barod o lyfr Genesis a'r neges i Abraham, Genesis 22, ac yn dyhad i y bendithu'r holl deuluoedd y ddeiar. Ac mae'r ymadrodd yma, goleuni'r cenhedloedd yn cael ei ddweud am was yr arglwydd, y Meseia, yn llyfr Eseia y proffwyd, pennod 42 adnod 6, pennod 49 adnod 6. Ac oedd Simeon wedi darllen, wedi myfyrio, a mae hyn yn dod allan. Dyma fe, goleuni'r cenhedloedd. Achos ynddo fe, mae yna newyddion da i'r holl bobl trwy'r byd. Dyma obaith y cenhedloedd, dyma oleuni y byd. Dyma fywyd i'r byd. Ac wrth gwrs, mae wedi wireddu i raddau yn barod erbyn yr unfed ganrif ar 20.
Mae'r Efengyl wedi mynd ar le dros y canrifoedd, yn arbennig iawn yn y ganrif ddiwetha, yn yr 20fed ganrif. A mae yna gredinwyr nawr ar draws y cyfandiroedd, ar draws y gwledydd, gan ein cynnwys ni yma yng Nghymru wrth gwrs. Ac ar ddechrau 2021, fe yw goleuni y byd, y goleuni i'n cymdeithas a'n cymuned ni. Ac ni'n gweddio am ras fel eglwys, fel pobl yr arglwydd, i ddal y goleuni yn uchel yn 2021 eto. Ac ni'n gweddio am nerth yr arglwydd ac eneiniad yr Ysbryd Glân i wneud hynny. Ac ni'n gweddio dros Gymru a gorllewin Ewrop sydd mor dywyll y bydd y goleuni yn llewyrchu eto yn y tywyllwch. Yna, mae'n cael ei ddisgrifio fel cwymp a chyfodiad i lawer. I rai, mae'r arglwydd Iesu yn gwymp, yn fagl, yn fain tramgwydd, yn garreg fawr, bydden nhw'n baglu drosto fe, chi'n gweld, yn rwystyr. Pobl sydd yn ei wrthod, gwrthod credu, gwrthod ymddiried ynddo fe, gwrthod dod o'r tywyllwch i oleuni fe, i edifarhau am ei bywyd, a dod ato fe i gael bywyd newydd, yn plesio Duw, yn iawn gyda Duw. Pobl sy'n gwrthod dod at yr un sydd wedi marw drosto ni, i gael maddeuant. Rhai yn teimlo bod nhw'n ddigon da, sy'n eisiau sôn am bechod, sy'n eisiau sôn am faddeuant, maen nhw'n iawn, maen nhw'n gallu eu hachub eu hunain, maen nhw'n gallu ennill eu ffordd eu hunain. Ond mae'n tramgwydd yw'r arglwydd Iesu iddyn nhw wedyn, achos Iesu Grist y groes yw e. Wedi dod nid i'w wasanaethu, ond i wasanaethu. A mae rhaid iddo fe gael ein golchi ni gyntaf, cyn allai fod yn geidwad ac yn arglwydd i ni, cyn i ni gael y bywyd tragwyddol. Pobl sydd ddim eisiau ildio i bywyd, i Dduw ac i'r arglwydd Iesu, bod e'n arglwydd. Ar ei bywyd nhw'n llwyr, ar ei poced, ar ei hamser, ar ei doniau, popeth. Mae'n costio gormod, dwi'n eisiau hwnna. Wel, iddyn nhw mae'n gwymp, mae'n fain tramgwydd. Ond i'r rhai sy'n credu ynddo fe, mae'n gyfodiad, mae'n ein codi ni. Mae'n ein codi ni, chi'n gweld, o bydew pechod. Lle ni'n wrth natur yn suddo lawr mewn mwd a llaid i golledigaeth. Yn cyflwr naturiol ni heb Dduw, wrth gwrs, ond mae wedi dod i'n codi ni. Codi ni i berthynas hyfryd gyda Duw, a bod yn trad ni ar y graig. Bod yn sicrhau glanhad o'n pechod, bod e'n sicrhau bod cariad Duw yn cael ei dywallt yn ein calon ni, bod e'n sicrhau bod ysbryd Duw yn cael ei roi yno ni, i'n goleio, i'n harwain, i'n bywhau ni, i'n cadw ni i fywyd tragweddol. Ac yn ola, mae e'n arwydd a wrthwynebyr. Mae pob arwydd yn tueddu bwyntio at rhywbeth neu gilydd, bant oddi wrtho fe ei hunan. Ac oedd yr arglwydd Iesu, yr un peth, oedd e'n pwysleisio bod e wedi dod oddi wrth y tad, o'r nef, bod e'n llefaru geiriau y tad, nid i eiriau fe ei hunan. Bod yr arwyddion oedd e'n gwneud, yr iachad, y bwrw allan cythreiliad, arwyddion bod teyrnas nefoedd, teyrnas Dduw, wedi dod ac yn dod. Oedd ei dderbyn yn golygu derbyn y tad, y credu ynddo fe, credu yn y tad. Ac oedd e'n siŵr bod e'n cyflawni'r gwaith oedd y tad wedi roi iddo fe i'w wneud. Oedd ganddo fe bob awdurdod yn y nef a'r ddeiar, oddi wrth y tad, oherwydd bod wedi bod yn ifydd hyd angau, rhoi ei fywyd ar y groes ac atgyfodi wedyn. Ond, wrth gwrs, gafodd ei wrthwynebu yr arwydd yma. Yr arwyddion, ei eiriau, ei ddysgeidiaeth, ei berson hyfryd, ei wrthwynebu gafodd e. Cynllwynio y plots yn ei erbyn e, ei wawdio, ei groeshoelio.
A chi'n gwybod, mae'r un peth yn wir heddiw. Mae'r un peth yn wir i ni fel i bobl heddiw. Yn gyntaf, rhi ni fod yn arwyddion hefyd, wrth gwrs. Fel pobl Dduw, fel pobl Iesu Grist, fel eglwys Iesu Grist. I ni fod yn arwyddion gyntaf o ras Dduw. Dyma beth mae gras yn gallu wneud mewn person. Mae'n gallu newid person. Fel bod ni'n dymuno caru'r arglwydd. Mae'n dymuno gwasanaethu Iesu Grist. A bod ni'n dechrau yn araf dod yn fwy tebyg iddo fe. Ac wedyn bod ni'n pwyntio, wrth gwrs, ato fe o hyd. Pwyntio bant oddi wrtho ni'n hunain at yr arglwydd Iesu. I ni wedi cael ein hanfon ganddo fe i fynd ar efengyl i'r byd. Mae'n gobaith ni gyd ynddo fe, a'i waith droso ni yn y gorffennol ac yn y presennol ac yn y dyfodol. A'i air yw ei neges ni, sy'n byd arall gyda ni. A'n braint ni yw i fyddhau a bod yn ffyddlon iddo fe. Tan y diwedd, beth bynnag mae hynny'n golygu ac yn ei gostio. Ac wrth gwrs, gallwn ni gael gwrthwynebiad, gawn ni wrthwynebiad Satan. Gawn ni'n profi yn y frwydr ysbrydol, gawn ni wrthwynebiad y byd weithiau mewn rhyw fath o erledigaeth. Gallen ni ddod hyd yn oed oddi mewn i'r engoedd Eglwys Iesu Grist. Ond dyna gafodd yr arglwydd Iesu a dyna allwn ni brofi hefyd. Ond mae hynny yn fraint i ni o gael ein cysylltu a'n trin fel gafodd yr arglwydd Iesu. Wel dyna ni, yn y gan fach hyfryd yma nawr, i ni wedi cael cipolwg ar yr arglwydd Iesu yn frysiog. Diolch am y bodlondrwydd, y diddannwch a'r gobaith sydd i ni yn Iesu Grist. Diolch i Dduw bod achubiaeth, iachawdwriaeth, gwir ddiogelwch i'n henaid ynddo fe. Gadewch i ni gofio mai fe yw gogoniant ei bobl. Fe hefyd yw goleuni'r byd. Ie, i rai yn gwymp, ond i lawer yn gyfodiad. O, i ni diolch am hynny. Odi i ti yn un sydd wedi godi di o bydew pechod. Paid y gadael, paid a mynnu bod yn wrthwynebus a bod yn fain tramgwydd i ti. Ac wedyn ni ei fod yn arwydd. O, mae'n fraint i ni ar ddechrau blwyddyn newydd i fod yn arwyddion o ras Duw, yn arwyddion i bwyntio at yr arglwydd Iesu. Falle bydd rhai yn gwrthwynebu wrth gwrs, ond mae dal yn fraint i gael edrych arno fe, cael ei brofi fe, cael ei gofleidio fe, wedi ei weld drwy ffydd. Ac iddo fe y bo'r gallu a'r gogoniant. Amen. Wel, ein hemyn ola ni yw morberaidd i'r credadun gwan yw hyfryd enw Crist. Amen.
Diolch Arglwydd am y cyfle heddiw nawr i edrych ar y gan hyfryd yna gan Simeon. Diolch am yr hyn sy'n cael ei ddweud am yr arglwydd Iesu. Gen i'n diolch bod ni wedi profi rhywbeth o ei ddiddanwch yr iachawdwriaeth, yr achubiaeth a'r diogelwch sydd ynddo fe i ni. Ni'n sylweddoli mai fe yw gogoniant ei bobl, sdim byd yn ei hebddo fe arglwydd. Helpa ni ei gyhoeddi fe fel goleuni y byd nawr. Ac wrth gwrs, ni'n gwybod i rai fydd e'n gwymp, ond ni'n gweddio eto y bydd rhai yn cael eu codi o bydew pechod ac yn profi y bywyd newydd sydd ynddo fe. Ac diolch am gael bod yn arwyddion, arglwydd. Helpa ni fod yn arwyddion ffyddlon, i bwyntio at y ti ac at y ras ac at Iesu Grist. Ac o arglwydd helpa ni fod yn gryf ac yn erthol i aros ynddo fe. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân, arhoso gyda ni yn awr a hyd nes y daw. Amen.